Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law, ya ten kaw na, 2024 ning November shata 17 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. KIA masat langai taba, Dingdung ginwang ginjaw, Putau ginwang kata, mawdaw lam mayan shanu nga ai, mung shawa ni hpe mungchying masat hte htinggaw jahpan galaw ya nga ai lam na chye lu ai. Mungchying masat hte htinggaw jahpan hpe Putau ginwang party komiti masing hte maren, Putau ginwang masha Pru Shang Gawn Hkang makan dap gawn, tatut woi awn lit la ai hte mungchying masat hte htinggaw jahpan galaw ya nga ai hte seng nna, mung shawa ni hpe ningmu jahpaw ya ai hte, November shata 9 ya shani kaw nna galaw hpang nga sai re hte, ndai zawn galaw ya ai yaw shada lam hpe mung, sai ang ai salang langai kawn ya na zawn tsun dan wa ai re. Hti a mungdan masha ni, ruti masha ni gaw, lai mungchying masat wa n lu n mai, ngan re mungdan masha ni, ruti masha ni hpe anhte mungchying masat yawng hpe gu ra hkra, galaw ya mayu ai, lang shangun mayu majaw, sa galaw ya lam re lu. Htinggaw jahpan hte mungchying masat galaw ya nga ai mare kahtawng ni gaw, Hpung Ngai Yang IDP camp, Ntsi Yang, Wa Dat mare, Hpung Chyan ni hkan galaw ya nga sai rai nna, asak 12 ning kawn lahta, yawng hpe galaw ya nga sai re lam mung chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta mung, Putau ginwang kata nga ai, mare kahtawng nkau ni hpe galaw ya ai lam ni nga sai re hpe, shi sawk Uma shi shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw Sumpra Bum ginwang, Layem Bum Rung mare kaw, dusat yam nga gawn hkang tsi gawn lajang hpaji hpe sharin ya ai lam nga hpe chye lu ai. Wunkat hpe Dingdung ginwang ginjaw a masing hte maren, Layem Bum Rung mare hte makau mayan na mare kahtawng hkan na mung shawa ni hpe, November shata 14 ya shani kaw na 16 ya shani du hkra, sharin ya nga ai rai nna, wunkat shara hpe Sumpra Bum ginwang kata, Layem Bum Rung hte Numrawng Kawng mare shara lahkawng kaw masat nna sharin ya ai rai nna, mare kahtawng kaw shanu nga ai, mungchying mung shawa ni yawng mung, myit rawt let grai n-gun lu ai hte shanglawm sharin hkam la sai re hpe chye lu ai. Wunkat hta Dingdung ginwang ginjaw Hkai Rem hte Hkai Sun ningtau gawn hkang du, sara kaba La Seng hte ginwang kata Hkai Rem makan dap kawn, lit la nna sharin ya ai hte, ndai zawn mungchying mung shawa ni hpe wunkat sharin ya ai yaw shada lam hpe Sumpra Bum ginwang ningtau Hkai Rem du, Lagang Naw Mai kawn ya na zawn tsun dan wa ai re. Anhte buga kata kaw e, ning na mung shawa akyu ara hpe e grau nna, htawk matawn jaw taw rai nga dusat yam nga ni e, ndai zawn re ni hpe e sha, dut nna jawng lung jawng sa ni hte htawk ai, hpung de seng na htawk ai, bai na kashu kasha ni a shawng lam kaw shut ra mungga ni hpe htawk matawn lu na matu, mi dusat yam nga ni si sum mat wa re majaw gaw, grau na dai bawng ring gan ga wa hkra ngu na yaw shada na gaw rai. Ya na zawn wunkat sharin ya ai lam gaw, buga masha ni a matu gaw, grai hkrak ai hpaji re, ndai zawn u wa nga ni hpe atsawm gawn hkang nna rem lu rem sha ai gaw, bum myi galaw sha ai ni hta grai hkyam sa ai nga nna, sharin hkam la ai a ntsa, Sumpra Bum ginwang amyu shayi komiti na, Hpaw Mi Htu Shan kawn shi a ningmu hpe ya na zawn tsun dan ai re. Anhte ndai mare buga a matu gaw, kachyi mi pa naw hpang hkrat ai zawn pyi naw nawn ai i, anhte ginra gaw jamu ginra re ai, masha, kaga shara kaw na ni, woi htoi grai law ai le i, rai tim anhte ginra nga ai ni gaw, hpa n chye galaw sha na, i ni sha galaw sha rai tinang nga lai wa aten ni wa grai law mat ai le i, rai yang gaw, ya ndai u wa gawn hkang ni, tsi mawan ni hte rai tinang ndai gaw sharin ai gaw anhte a matu grai hkrak ai ngu, sut kaga lam hpe anhte ni lu sharin la majaw, anhte a matu grai hkrak sai ngu tinang, tsun yu ai. Wunkat hpe Sumpra Bum ginwang hta shawng nnan lang sharin ya ai re hte, Numrawng Kawng hta masha n-gun 78 rai nna, Layem Bum Rung mare hta masha n-gun marai 175 shanglawm sharin hkam la lu sai re. Matut nna ndai zawn wunkat hpe du wa na shaning ni hkan mung, dingyang sharin ya na re lam nga ai hpe shi sawk Uma shi tang madun da ai re. Sinna ginwang ginjaw masat lahkawng taba, dapdung 43 ginra, Laksan Danai ginwang daw, Gashara mare shawa gawknu hta, November 14 ya shani kaw na 16 ya shani du hkra, masum ya, Ninggawn mung masa hte, ninghtawn buga up hkang lam hte sai nna sharin wunkat jaw ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sharin wunkat hta Danai ninghtawn, Kawngra ninghtawn, Hukawng ninghtawn kata na pati salang mare up hkang salang ni, ramma ni, amyu shayi ni sa du sharin hkam la sai rai nna, Sinna Ginwang Ginjaw A Dip Aw shi jep, salang kaba Sabaw La Zau hte, Laksan Danai Ginwang T Aw salang kaba Hparaw Gumja Du ni kawn sharin wunkat jaw ya sai re. Wunkat jaw ai a yaw shada lam gaw, anhte shalawt da lu sai shara, Myen tai hpyen ni up hkang ai shara hkan na mare up hkang salang ni, ramma amyu shayi ni hpe ningmu jahpaw hkawn hkrang lu na matu hte, madung yaw shada ai lam hpe Laksan Danai Ginwang ninghtawn lit nga ai salang kaba Nga Lang Lawt Ring kawn tsun dan wa ai re. Ninggawn mung masa hte ninghtawn buga up hkang masa sharin hkaja wungkap hpe Laksan Danai Ginwang daw komiti ni kawn woi awn nna sharin hkam la ai masha, marai 54 tup shang lawm ai hte 300 tup angwi apyaw hte sharin hkaja la lu sai lam shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai re. TNLA ni jum tek nga ai, Kyaukme ginra, Maingaw mare kaw, Myen hpyen gumshem dap ni Nungba 17 ya shani hkying 11 aten daram hta, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra masha marai manga hkala hkrum ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Hkra hkala hkrum ai ni gaw, hpaw mi amyu shayi hkrai rai nna, dai makau grup yin na dum nta 10 jan mung, hten za mat ai lam na chye lu ai. Nungba 16 ya shana hta mung, Nawng mare, Lungseng mare kaw, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, asak 12 ning, ma langai asak 43 ai lam nga sai hte, marai masum hkala hkrum ai lam nga sai re hpe sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang nna hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.